Pamiarsa, pikeling Imlek 2503 benang nemonin tanggal 10 Februari. Pamekas ring wewidangan Buleleng kapusatang ring Klenteng Ling Guan Kiong, magenah ring eks Pelabuhan Buleleng. Pikeling warsane mangkin dahat istimewa, santukan nepet ring sajeroning nyanggra pesta demokrasi pemilu. Daweg galah semeng krama sampun ngaturang sembah bakti kasarengin keluarganipun nyanggra warsa anyar Imlek 2503 benang ring Klenteng Ling Guan Kiong, eks Pelabuhan Buleleng. Pikeling embasnyane Nabi Konghucu puniki kajantenang terbuka untuk umum. Prawartaka sampun nyiagayang boga samatra sakadi mi majeng krama sane rauh. Nenten wantah warga etnis Tionghoa, samian baga krama sawewengkon Buleleng taler ngosekin klenteng. Gunadi Yetial pinaka humas Klenteng Ling Guan Kiong maosang, yadiastun pikeling kamargiang pinih sederhana, nanging kasumekenan krama ring sajeroning nyanggra pangrauh naga kayu anutin mitologi Tiongkok dahat ageng. Taun naga kaanggen simbol kekuatan, keluhuran, kehormatan, keberuntungan, tur kesuksesan sane nepet pamarginnyane ring pemilu warsa 2024, ngicenin wesanan pinih becik antuk embasnyane pamimpin sane sida ngwetuang karahayuan, panincapan saha kasukertan majeng bangsa Indonesia. Setelah jam 12, jam 00, itu sudah saat-saat pergantian tahun. Jadi, kita pengurus juga melakukan sembahyang untuk mengucapkan terima kasih. Jadi, pada tahun yang akan Tios pangubaktian Imlek taler kaidin antuk sesolahan barongsai, gamelan Bali, miwah pesta kembang api. Silih tunggil pragina barongsai maosang sampun rajeg ngaturang ayah sesolahan barongsai ritatkala Imlek wiadin Cap Go Meh. Pamekas galahe mangkin sanggaripun nyolahang pat barongsai miwah siki naga. Terus hari ini kita mau main dua set gerakan ya, yaitu gerakan bangku. Ya, main di atas bangku itu, atraksi-atraksi ngambil makanan. Lianan punika, silih tunggil pangunjung sane rauh ka klenteng wantah kadaut manah antuk ngaksiang langsung pikeling Imlek miwah sesolahan barongsai. Nah, ini karena baru pertama, seru sih ya. Ini karena ngajak anak-anak juga, jadi pengen nonton barongsai ke sini. Puncak pikeling Imlek kakawitin antuk nglaksanayang pelepasan lampion miwah pesta kembang api pinaka dresta ring sajeroning nyanggra tedunnyane para dewa dewi miwah ciamsi, inggih punika ngramal pluang miwah pakibeh ring warsane mangkin. Yasri Yuli, Bali TV.